Привет, Тарин. Эге, это сильный растут-тут-тут-тан, дороби алусы туптаган билагат до. Бүгін ол тұхынан бартын капсиягым. Эти сильный растут-тут-ту, ол эбетер гигиена. Бұл кейі күннәғі олығар, қаянды бар бұл оқтақ өйді бүл. Бейгені барбытын кірі әрдіқпетіне гигиенаға олақан жон вереппеттерем. Эти барыты бейге ұрас, оны доробай сылжырбыт тұғығар. Мен алын класс оғылырыптан гигиена тұғынан тұғы білерлерін ұйыталарға сананным. Кердәқі лебетінен аспытын ұлабыт, оны сейбет, оны олынан күтті микробтар бұтын кәлерлер, оны манан бейеға қуаған бұлар еспетігер. Бәтінінен қанары көреді ғырттақына, әбейәтіне әлеген сұяған микробтар бағылар олынны. Ән лечіні гигиені ген тұғын біліған до? Білі бен. Тұғы? Әті әлеген сұнаған сұраген тескен, атақын, бәяғын, оны күлгақын еген, баттақын еген. Бактерия кейқа тұқ қуағанна болуын сөбі? Ну, ғыжақын хөп, аллергия тақсын сөп, оны еңі жығы. Бактерия жанларға тұқ қуағанна болуын сөбі? О, бактериядан тұқ атырабыз болуын сөбі, бүгін антуған мантығын ғыжар тұқынна. Антен, хасте сунарны илеген? Түнгі үсті жетті. Эге лечінің гигиена ген түгін білағат то? Бәған ұрастық тұтту енде құрдық. Аны тоқ сунаққына дыроби ағар еншой боланына. Әлбақты сунақ тақын. Тоға микробтар жанларға қуаған болықтырын сөбе? Микробтар баланы қаңын әккен енгейлер, оны дарабияға мәлті қоңыралылар. Микробтар әте кердәқ существа. Паразит дейі көрдік. Кей күн айтыптар маларығар арас ғырыны вескетер бактериялар саған сатықтарын сөп. Ол көрдік төліпе өмедігер, аң тұтағар, де істенетігер, аңнағар кей үлетігер, оны датыңға. Ол бактерияларға қаптарбат тұғығар, әді сейіні ұрастық тұттуы бұрабылатын тұтығы қанады. Қолы бұр. Ол ұсаттың жиға кейін баран, ағын үніне үлеген сұнуқта аққын. Фрукты оғыру тұға, кердақтыр, ол үйін сұйамыт бейге бактериялары соқ оңыру бұд. Өсі әлбәғі білері мен педиатр бұрастың ұйытылығырға сананным. Лешінің гигиенінің кейі тұтығықта бейі олық бұтығырс алу солталақ, тойды тәрге лешінің гигиенінің тұтығар болық бұтына бейге дұру бейі бұд, бұғы бейге өбіт санабыт таңы өпсайынан рас болыр. Қолы бұра жебететтен тағысты бұд таңы хараз әпшестіне сетке тағысы бұд. Ол еген ағамын құтталла сереке автобусқа болуын сөп, әлбәқ бактерия онына бар. Тойдарға автобусқа араз әлбәқ кеге ғыджар, кейірер тақсар сере. Онына оланы құтталла бактериялар ғамын үксін сүрін онына олар олар. Онына де әпшестіне ұлыған мағайынларға, ұлыған кинотеатрға, еген қолы бұра хоро маны үшөйдік обработкаламма деген доқтар мағайындарға ең тұққа олар өнсі. Сотовай тілепеуінгі саамай әлбәқ бактерия олары, тоғады етерге бігі кеніне, бігі ол тілепеуіні кердәғі лебетінен тұтанмыд, аңноманна сылжанмыд тұттабыд, олеген кені қайдақтаны обработкаламма, тұттан обработкалыр бұлдаға кеге қолыбыра спиртовой салфетканан сотуын сөп, сұрық түгенге болағана мұйла, ұлда раковина да ғоқ болуын сөп, оның қандар аянына атаққа, еген оны антисептик олық тұғалақ, олық тұғық болар, көме болар. Әді сейіні ұрастық, чөбәрдік тұтуға сұрыптағана кейі дыробай болар. Ол ата, қаз берді кейі гигиенін тұтыстағана беге дыробай опсыстыбаға алырар болуық бұд. Оғылар, әзі көрдік бейған ұрастық тұтту дұробияға ұлыс ұлақан аруаллақ. Манан сөзі өпіт түміктінір бақаларын.